Mark sut Kipana Thupha bung 9, chang 1. Chuin aman ajah uva, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hikoma dingho kimkhat hi Pathen gam thu neitah a ahung lhun amu kahseuva thina tepkhalou ding aumuve, ati. Jesu avo kikhel. Chang 2. Chuin ni gup jouvin Jesun Peter toh, Jacob toh, chule John toh atumin apuijin, molsang chung khat a apuitouvin. Chuin ama amaho angsunga amel akikhelin ahi. Chang 3. Aponsil chu leiya ponsop koimachan, chutobang chun sop bang theipontin, hitobang tah chun aban lot lot in a-em lailai jengin ahi. Chang 4. Chuin Elijah le Mose ahenga ahung kilah lhonin, Jesu toh akihouvun ahi. Chang 5. Chuin Peter in Jesu jah a, Rabbi, hikoma ium u hi eiho dingin anome. Lhambu thum songun kate, khat nangma ding, khat Mose ding, chule khat Elijah ding, ati ahi. Chang 6. Hichu akichat behseh mana, seiding hetmo a, ati ahi. Chang 7. Chuin meilhang khat in amaho chu ahin leikhun, meilah a kon chun aw ahung gingin, Hiche hi kachapa deitah ahi, athu ngaiyun, ati. Chang 8. Chuin akimvel u aveloijun ahile, koimachan amu tahih un, Jesu changseh le amaho changbou aumtauvin ahi. Chang 9. Chuin mola kona ahung kumsuh phatnun, amaho chu hakhamin akhamin, Mihem Chapa athia kona athodoh kit kahsen, koima jah a seidoh hih un, ati. Chang 10. Athusei chu alung uva aching jingun, athia kona athodoh kit chu ipi aseina ahidem, tin akidongto jiuvin ahi. 11. Chuin amahon adongun, Ibola danthu sunhon, Elijah hung masa ding ahi, atiu ham, atiuvin ahile aman adonbut in, 12. Elijah chu hung masa ijakai ahung semphat ding mong ahi. Ahile gimhesoh tamtah athoh ding chule mi nahsahmo a um ding ahi, tia Mihem Chapa khanchan thu hi iti asut u ham? 13. Hijongle keiman nangho kaseipeh nahiuve, Elijah ahungsa ahitai. Chule akhanchan thu ding asut bangtah u chun achunga anopnop aboltauvin ahi. Jesun chapang lhagao bou voppa aboldam. 14. Chuin aseijuite henga ahungin ahile akimvel uva mi tamtah amun, chule danthu sunho chun thu adongun ana kinelpiuvin ahi. 15. Chuin mipi chun ama amu phat phat un kidang asauvin aheng lama ahung lhaipaijun ama chu chibai aboh un ahi. 16. Chuin aman amaho jah a, Amaho khutoh ipi kinel nahiuvem? ati. 17. Chuin mipi lah a khat in ahin donbut in, Pakai, kachapa lhagao phamon avop nahenga kahinpui ahi. 18. Chule hoikom hijongle aman amatmatna a ahetlhuh jin, chule achilphon alhan, aha agel jin, chule agong tultul jenge, einodoh peh uhen, katin naseijuite henga kaseile la amahon ajoupouvin ahi, ati. 19. Ahin aman adonbut in ajah uva, Vo tahsanna neilou khang mite, nakom uva itihchan kaumpi ding nahiuvem? Itihchan kakhongai ding nahiuvem? Kahenga hinpui tango, ati. 20. Chuin amahon ahenga ahinpuijun ahile, aman ama chu amu phatnin, lhagao chun amapa chu nasatah in aveingoi paijenin ahile, tola alhun, achilphon alha letlut in akital lelen ahi. 21. Chuin Jesun apa jah a, Ahitina hi itihchan hitam? atile aman, Achapan laiya pat ahitai. 22. Ahin suhmang dingin abangle meiya, abangle tuiya alelut lhoijin ahi. Hijongle nangman alona jeh nahetle neilungset in neihutan, ati. 23. Jesun adonbut in, Alona jeh nahetle atahsan ding chun ijakai ahithei sohkeiye, ati. 24. Chuin chapangpa pa chun, Katahsan e, kaginchat lelna a neihon, tin asamtai. 25. Chuin Jesun mihonpi hung lhaikhom chu amun, lhagao boh chu aphoh in ajah a, Nang lhagao paomo le nangong thu kapeh nahi, asunga kon chun hung potdoh inlang, lut kit tahih in, ati. 26. Hichun apengin hatah in aveingoijin ahung pottai. Chule chapangpa chu athi bangin aumtan. Chuphatnin mi atamjopi chun, Athi hita khu, atiuve. 27. Ahin Jesun akhut in amanin akaithouvin ahile, ahung thoudoh jengtan ahi. 28. Chuin Jesu insunga agalut le aseijuiten, I atile keihon kanodoh lel u hinte, tin guhthimin adongun ahi. 29. Aman adonbut in, Hitobang hi taona tailouvin akinodoh theipoi, ati. Jesun athi ding asei masat kit. 30. Chuin chua kon chun achedoh un, Galilee gam ajot un, hichu min ahet ding chu ama anompon ahi. 31. Ijeh inem itile aman aseijuite ahilji peh in ajah uva, Mihem Chapa chu mihemte khutna kipedoh ahitan, amahon atha dingu, chule akitha jou teng ni thum nile ama hingdoh kit ding ahi, ati. 32. Ahivangin athusei chu ahedoh pouvin, ama doh ding la akichauvin ahi. Alenpen koiham? 33. Chutichun amaho Capernaum a chun ahung lhungun, chuin insunga aumpet in ajah uva, Lamdunga chu ipi nangaito ham? tin adongin. 34. Ahivangin amahon, Lamdunga chu ilah uva hin koi hi alenpen ahidem? tia kinel ahijeh u chun athipchet jengun. 35. Hichun atouvin 12 ho chu akouvin ajah uva, Koi hijongle amasapen hinom chu anukhahpen hiding ahi, chule mi jouse jenle a pang hiding ahi, ati. 36. Chuin chapang neocha khat alan alai uva adinsah in, chuin apomin ajah uva, 37. Koi hijongle keima mina hitobang chapang chakhat sanga chun keima eisan ahi, chule koi hile kei eisang chan chun keima eisan hilouvin, eihinsolpa asan joh ahi, ati. Eidou lou u chu eipanpiu ahi. 38. John in ajah a, Houhil, mi khat namina thilha nodoh kamuvin, eijui lou jeh uvin kakham tauve, ati. 39. Ahin Jesun la, Kham hih un, kamina la thil kidang bola keima eisese loi theiya koima aumpoi. 40. Ijeh inem itile koi hijongle eidou lou pou chu eilama pang ahi. 41. Koi hijongle Christa mi ahi, tia ama mina twikhon khat don ding napichan u chu tahbeh a kaseipeh nahiuve. Iti nama jongle kipaman asan ding chu achan lou ding ahi. Chonset bolna thei lhepna. 42. Chule koi hijongle kei eitahsan hiche aneocha ho lah a khat kipallhuhsah chan chu angonga sumhei song lentah kikhai hen, twikhanglen a kilelut le ama dingin aphajoi. 43. Chule nakhut nin nakipallhuhsah a ahile tanbong jengin, khut ni neiya damun meikong mit theilouva nache sangin, tibukim louva hinna a lut nangma dingin aphajoi. 44. Alung u la thimo, ameikong la mitmo ahi. 45. Chule nakengin nakipallhuhsah a ahile tanbong jengin, keng ni neiya damuna nakilelut sangin, kengbaiya hinna a lut nangma dingin aphajoi. 46. Alung u la thimo, ameikong la mitmo ahi. 47. Chule namit in nakipallhuhsah a ahile kaldoh jengin, mit ni neiya damuna nakilelut sangin, mit langchoh a Pathen gama lut nangma dingin aphajoi. 48. Damun chu alung la thimo, ameikong la mitmo ahi. 49. Mi jouse meiya chisoh a kiso cheh ding ahi. 50. Chi hi aphai, ahivangin chi jong hi A-al hi tamtah henlang hile ipia na-alsah kit dingu ham? Nalungsung uva chi nei cheh un, kichamdil cheh in um uvin, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.